Sir, itibiyang mo ket ada pa iti concern mo itibiyang iti aglawlaw, itibiyang ti turismo. So anya digiti kaslang kalikagom taymet ngat adda pay nga ipaitayo kadagiti turista nga umay bumisita iti siyudad ti Lawag ken iti Ilocos Norte. Kasi ti Lawag City is a center apo iti Ilocos Norte. So dapat talaga when dagiti turista, iso talaga miti umumayanda. Mapanda pumasyal pagod po, ni magsubligan tulad at syudad iti Lawag. So, kaya tayo ngayon offer met apo iti opportunity apo iti tourism iti syudad iti Lawag. Kasi nakumatay na find out tayo apo nga tayo watchtower. So, ever since, hantay inibatan deta from idi nasapulan, aging gana idi ma-develop tatan. So, hantay may pinagsasadin. Kasi makita tayo nga detoy nga nasapulan tayo sa Gem of Lawag. May isang kasla kuma Belsing King Tower nga nakasiksikat. So DJ tuno sumikat detoy, so no mayat to DJ Arian apo is umay iti investor. Umay iti dadakkel nga komersyo, ada pagtrabahuhan. So digita epekto na detoy nga kahit nga gakat iti turismo. So aside from scenery ngamin, kahit ngamin nga adda activity. So, mainot iti sa lugar. So, isang sa pulan laeng, iti may sa aktibidad para ito kay Watchtower. Kasi narigatmit nga mapamulang kita iti Watchtower. Well, nakapimpitas inubrada ti Watchtower iti Corimao. Diba? So, kajemit iti dream and vision tayo para kaditi Watchtower tayo. So, anan na rin tayo supportara tayo sa aglako DJ, tapos hindi ka sagad no adari kita bumisita, adamit iti pangananda. Yes, of course. Tayo napinpintas ka panganan. And of course, tapos may promote dito local products tayong imas, agkakapintas. Apo gusto ko maditay napintas nga arami dito water lily. Kaya dito produce tayo nga suka. So, dito kaya tayo ng bagnet, longganisa, empanada. So, dito kayo nga may showcase dyan. Okay. So, iti sa bali nga bangir, halang iti panagtulong ken iti biyang iti aglawlaw iti ububraem, iti adaka iti biyang iti politika. Nasaksyan tayo pa sir nga iti problema iti aglawlaw tayo kagronan iti pandemic ket may bilang nga action man ka sir. So, ano iti lang makunam, tada iti may isang emahe, dagiti taga syudad ti Lawag kanyam, sir? Well, nang lugi di pandemic, kami apo, talaga tayo main concern tayo talaga ket salunat iti kalugaran tayo. So, talaga nga napantay yung kinita, no, anat kasapulan. So, naman tayo kasapulan ti face mask, automatic, nagpaparami dak ti face mask, napantinbunbunog. Tapos lang maging safe apo, dagiti kalugaran tayo. So, since PCL President Takmet iti probinsya tayo, so haal nga Lawag din nalikawan tayo, napanak pa napakusinusura po iti buong probinsya tayo, tapno lang to make sure laing nga ada enough apo nga pang safety gear tayo, DJT face mask idikwa. So nga talagang napaspas pinagkuti idikwa kasi no anak no kami agbaid ka medyo one step backward, one step forward. Haan nga na sa dapat tapaspas. Fast dapat matulungan. Dapat matulungan. Kaya epektibo nga tulong. Okay. So, actually, gagayam kabsat, pwede iti kalikagom tayo nga damagen, kini apo handilaw, at the same time, ket, dati panagsagsagan da, iti kareti umay nga election, gagayam ken kabsat, pag-amo tayo nga very busy da. So, sir, nga dapat iti kalikagom mo na ipadanon kadigitay kalugaran tayo iti syudad ti Lawag, alang rin iti umunakad maudin o day kad adupay digiti kalikagom tayo nga suroten iti detoy sa Bali nga panakidangadang na iti lubong ti politika. So, sir, go ahead nga dapat iti kalikagom. Joey, thank you. Well, tibet lang kaya title talaga, tagtultuloy laeng. Akong serbisyo tayo iti syudad iti Lawag kapno no masubaybayan tayo pa digiti kaya teng proyekto like for example digiti patas para edukasyon iti amin apo nga Lawagenyo nga dapat kitain tayo no talaga anat kasapulan daken may update tayo dapat digiti tools nga masapol apo dagiti estudyante apo iti siya diti Lawag. Ti salunat kaya tayo nga mas mapapaspas ken of course mas efficient ken of course
haan iso na nga high cost para kadagiti ada karamdaman na po. Yes po. Ken dito turismo agtultay ko na ko deta ti kaya tayo nga matutukan kasi kaya tayo talaga nga maamamo iti syudad iti lawag nga may isang napintas kapag pasyaran ken na imas kapanganan iti amin nga produkto iti syudad iti lawag. Okay. And of course kaya tayo nga ti infrastruktura apo iti syudad ti nga lawag ket talaga nga napintas pulido pinakaramid na tapno no haanton nga agarais apo iti problema iti baha. Kasi duray napintas ti langana no meti may titudtudo ket bahatay met. So DJ ti kaya tayo itong mabantayan. Isot kaya tayo nga masuportaran. And of course, iti favorite tayo nga lolo ken lola apo nga kitkitain apo iti pagsayaan da adan tulatta apo ken nakasubaybaya kanya da nga kitkitain nga masuportaran kasi iso damit ti imununa nga nang ted kanya tit inspirasyon. Yes, sir. Iso dapat ikan tayo met iso da iti tuon pansin. Tapno no may ted tayo met ayat tayo kanya da pinang suporta. Kasi kajay met apo tatakit da kami met idiwat tayo inspiraran. So talaga karapat dapat nga may kan apo benepisyo nga gusto iti lolo ken lola.